Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Tonight, 1450 KYF 14 night. Masi don marli atum. Nangtum jepo bahan thom yo. Kiji na rabri avedetlo bisi. Nanglitum ta la ikha. Un-an pen nangji-un tha, adim nangmesen sen. Yang ta hormu si ave. Ave. 50 Golden Jubilee po jo. Kabonai abolon, abolon dopikpiklo. Bolon dopik, abolon. Oh, bolon si dokok. Bolon, bolon si dokok le ma, bolon dopiklo. Di sa? Agustin kangsam ong. Bolon le dolo te, nangka bolon le dolo te. Nei, matha si nang dolo te. Itum nang si bolon dokok ma, bolon le dopik hang lo. Apu yo atha. Apirthe pen masi dothip lo. Oh, la thai. Oi, klang anji ma. Klang anji ma. O theklong si te klar ni yo. Oh, lake 50 KYF pu tok adim dolo, dak. Yang le si ta jar si. 14 ajo ne arleng dopiklo yo guys. Dovek arleng avi pen le. Ningve ne arleng dopiklo. Oh. Penap ong ong bo. Oh, pap long lok te. Anso si ong nang nang guys, singdun tha, nangdunde lang atum sitame penap pen sitame. Nangdun tha. Alam bang Taralangso ke main ke penap last lo bon 15. Cuman nangdun bot nangdun tha. Un-an pen. Oi, penap last do bo dak ho. Oh, penap last. Dui, dui pusi da. Dui, dui, dui. Dui, dui sita main program abang hadak 5 mile si po. Manja Road Sport Complex alongsi. No entry thoko da. Guys, korjang dopikpik sita chelong de, band thom si join lo yo, jirpo ta. Hello guys. Korjang puya long de lo thona ke. Band thom si join lo. Ali, monit atum si lang thumi ong ong chen man. Aning nang dok thoi bang ka kita lo jam. Labo huri inchot pa dek men. Photo yo than po. Lan chalo. Guys, ladak ke Taralangso, sono. Selfie point. Oh, dan yo, handsome, ulian tiang ni tu si. Oh, so si dong de yang ti. Kanting lo, yo, handsome. Kalang. Kalang tak lo. Ni tu tan ko ni wiki. Tu wiki abi pin bo, no, tu wiki pan ave di. Android along ning si pan kelang. Bulon de, tu kali. Android along ning si pan kelang, mi pule iPhone along tu ke top lo. Top det lo mane. Nang lang tau, pejalo. Sam lo. Lasi lahai lo, sita mi nang chingki dun ta. Lasi bang bar sai lo. Mana ke pulo dampo lapu ya? Lapu tau na. Nama la, nam sini. Lapu lo ke la traditional atum la ahem. Oh, dak kedam sini. Aju. Guys, dak ke program bibi adim lo yo. Concert bibi adim lo. Dak si concert bi sudah ta theklo bon bonai bomlo yo, non si ajo apor ta sang setin. Chepaduk o. Chepaduk. Itum ason thalo chepaduk. Itum nai lang tu na chepaduk son thalo. Ingting sit boko. Ingting le ju lang. Ni kahem sab chepa theklong ni dal he. Lapuan me lo ha pu. Chepak lang dia lo ha. Kali pak lang rang ni. Dai Arleng Singhai. The pik lang kotak to ho. Oh, the tanang ti. Pe na nang jai kotak to ho. Dak si bi sudah ta theklo bon. Guys, dak bon pelo bon. Bap si dia lo. Bap ali bo carpet. Oh, carpet. Carpet, carpet. Bonai bomlo ajo aja ta tangi, tangi dak si do ta theklo ta kon pelo bon guys. Carpet dak kan din thai li chocolate lang tang li pusai tang li. Pusai tang thai lo guys jo. Dak ke chocolate chom da bang bete. Ke non lapu side me non bonai bomlo. Ningve penap, penap dik lan bak tang dik thek. Concert jo. Oh, lapu guys, stage lo. Hor na chenat tang lo non ke kaprek adim lam thupo. Khali latum oi, latum oi. Pura ground si cement mari klung ni bolo di. Cement ni lang. Cement bole nang da. La grass si lang lo. La grass si lang. Kali koson si bonai pa menang pusita. Aduk avelo, jat avelo. Nang jujui ko tha la 50 years Golden Jubilee le lo. Si nang nang chetong tu ning non itum ta vang ver ve. Na ta penap ta mik po ta YouTuber sar. Ta chetong thi mo kejut lo. Lasi nangtum ta chetong tu lo photo te. Nangtum tong kum serak rek lo. Penap adap lek le nongve ajo. La cholo. Kipui pen ni pen pan lo. Lam thisi hotel lo. Ha? Adim na na de ha. Sar nang ni pute de. Like, subscribe, comment nangton pi lawot. An pen. An pen nangtum kan bor-i bor-i dun sabon ta bor-i sabon. Nanglitum jersey jirpo pen le vang non, hem isi keso so pen le vang pusitame dover thak vettu. Athema Sengmerap pen korte mate volunteers akorte atum kelang chari. Ladak abangke Garo atum lo. Garo tribe lo ladak ke. Ala hem, dak dolo ya ta. Da damun dolo nong lagi. Na ba, mo ata bor si paklangpo. Ason amung ta paklangpo laso si non ladak abangke dak. Ladak abangke Garo atum lo. Aji pati lo, la Garo atum lo, guys, ladak abangke. Garo atum hem lo. Garo atum hem. Arlo ne paklang kre lo, mo adap ahut ne paklangpo. Alam ingtik pik lo. Pen kethan atum na, avelo bon. Avelo, avelo. Non ladak abangke Rengma. Ladak abangke Rengma. Rengma tribe lo. Bilang betul. Ha? Apa wan deh? Ason amung pen paklang lo, adap ahut paklangpo de. Next abangke. Wala. Ladak kelang mesen jo. Tiwa atum lo ne, Tiwa. Ladak abangke Tiwa tribe atum lo. Like tha mesen. Ladak abang lang tha. Itum arlo an dam pulote arju pulote nangthan ni. Itum pipi latum a tribe pisi use ma, hai theklong. Pi dress ma, traditional an theklong labo. Hemphu Mukrang aklam along non pilo ka nong Nodrang. Ui, ente ko. Hala traditional Dimasa Youth Club pu ente ya. Dak ke Dimasa tribe lo, guys. Bang mo nang mal du damo adim nang paklang chot. Dak ke Dimasa pu tok tan Taralangso pu han ta. Taralangso. Oh, adim han bo, adim. Adim han lo. Adim. At present here, bo bang lo lagi. Karbi atum nang mule cepat thep thik lo. Lapen last lo bo lake. La last lo. La Karbi. Lastly lo lake ya. Kapajut lo. Ya, tribe lo lake itum lo. Itum Karbi hem atum lo lake. Aphrang ni ta hem son si chikim bo pulo si chematha lo. Aphrang ta son si chikim bo pulo ta pai lo. Kim voi lo adha lo. Ne, son si chikim ke la. Asumi sok. Nindo ba dok chop sida ba pai velo son bang. Ba kai din de la pa. Guys, ladak abang chief executive member atum kesangsang kedo do thai lo. Ang mesen adim. Okay. Lapu bang pilo ha? Kolo. Rasinja, Rasina, Rangsina. Sarpo. Sarpo. Lalo yo. Pilo ante dak ke? Pilo ante dak ke? Pula he. Kepu mo thepu he. Stage biya lo lapu bang. Ham jai do stage bo. Jai labang chief executive member kitum kesangsang adim lo bo. Kedo thai lo. Guys, non abang ke lapu ke traditional market lo, lapu bojar lo, traditional bojar. Traditional lahithi. Apun sini dulu. Nangtum jongsi traditional dress nangtum duk pulote lapu longpon-ikji. Lapu le kona Rangsina Hongpharla anung. Sudah lo. Nangtum nang pen, nang sinam, chok lo puna. Kala. Pini pekok, chang thor pen dang lok roi lek along lap da. Karbi traditional dress an. Nangtum normal dollap lo. Oh, ma pon. Jirpi han le sinam nang girlfriend, nang boyfriend lo sinam ibi dami lapu le bang yo lapu long thai pu yo. Seleng pu pen kedang lok. Kate lapu ni pu han ta nampi pulote lapu le bang long pu. Guys, finally nang non lun lun dobom lo. Itum kaching na singer Chongkuru Langni. Nong nam tong nai abang. Non alun bom lo. Si nangtum lang dikha. Nanglitum alang mobile light side lo, guys. Finally, non abang kedam thubom lo, kelang ami ke pilo. Jamreli ethok. Heroes, Heroes Room. Arleng arni nangsok de kelang ami ba. Oh, message nang. Ika. Kelang aphan chepaduk nangpi guys jo. Arleng si kaduk nang lo. Adim me nangkele lo yo. Don Marli nangli. Nangle rok lo, nangkele lo hu. Ni pugali, jot het, jot het nahi. Ne jot, ne jot ba beti. Boi lapji, boi lap le pule tangte nelitum nang eri, duk dukun boi. Adim me le bo guys, lang nelitum sen. Along nanglitum eri, kabo nai. Kecile pen lok, kechepang bo pen lok ke. Achar pen theklong ade lo, dukan pale po, bang paklang po, nelitum labangso eri kejot pen kachelo kang bo abangke nangri dun pajumpo. Ingsam ko la puji pu, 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 yo, ingsam phe. Chiko pu, garam, ui, paya le tika, pha, tir. Chiko la. Ni Majuli Teronpi nangli nahok le do kosame. Finally nangli silo adim le lo yo. Jamreli thong. Paklang ni de buko ding ot bo. Lo adim Jamreli thong pu le lo. Ke laso meaning ke lalo. Karbi kur pho lo lage de. Si pasta bi kok lo pini. Five ta. Dak ta non elang tang lo kisi dang ko. Last ni dak lo bo last lo jenang de. No thengpi last lo de. Last nangpaklangpo ke kedam lo guys. Dak mane. Penap mo next day cholo. Pini an jalan cholo. Last no thengpi paklangpo. Jolong ke. Kedam lo good night. Tang lo. Mek jam po guys, ingsam. Oh, ne lo. nangli gari a-number chargi ra, kodaksi nangli gari kedo ma, prapjin nang kecheponji aphansi than kechinilo. Bang Terong chalo yo, no thengpi bonelo, last lo. Paklang yok palo take. Dan chalo ante da video. Da si stop check utho. Tong da good night today ha. Tata, bye bye.